Nomor 83. Pengajaran yang ke-23. Berkata Allah Ta'ala, "Hai anak Adam, tilik olehmu kepada dirimu dan kepada sekalian makhluk-Ku. Dan jika engkau dapat akan seorang yang mulia atasmu daripada dirimu, maka ikrarkan kemuliaannya." Neupeugah lé Allah, "Wahai anak Adam, sekalian manusia, tilik olehmu kepada dirimu. Pikirlah dirimu dan kepada sekalian makhluk. Dan jika engkau dapatkan orang itu mulia atasmu, maka ikrarkan kemuliaannya atasmu." Meunyoe nyan ureuëng nyang mulia di antara kalian. Ka nyan. Meunyoe nyan ureuëng nyang teuhoreumat di antara kalian, maka hormatilah dia. Maka muliakanlah dia. Lam kawan geutanyoe teukadang na ureuëng nyang leubeh tuha dari geutanyoe patot tapeumulia, adak pih tuha, tuha geujaga. Ha, kon tuha, maken tuha maken mawoe kon. Ureuëng tuha nyang jeuet talakée peundapat, nyan mulia di antara geutanyoe ureuëng nyan, maka muliakan dia. Leubeh teuhoreumat gobnyan daripada geutanyoe, hormatilah dia. Apalagi ureuëng nyang punya ilmu. Ureuëng nyang na iéleumé, geupeurunoe geutanyoe. Adak hana geupeurunoe geutanyoe, na geupeurunoe gurée geutanyoe. Geutanyoe teukadang hana tameurunoe bak gobnyan, tapi tameurunoe bak murit gobnyan. Hormatilah dia. Ataupun gurée aneuëk geutanyoe, hormatilah dia, muliakanlah dia. Nyan. Dan muliakan olehmu akan dirimu. Waalaikumsalam warahmatullah. Bagaimana kita memuliakan diri kita? Bunoe geuyue peumulia ureuëng nyang patot tapeumulia, ureuëng nyan memang ureuëng nyang mulia di antara geutanyoe. Bunoe geupeugah ureuëng tahormati kareuna ureuëng nyan memang teuhoreumat daripada geutanyoe. Nyoe jinoe saboh teuk, muliakan dirimu. Muliakan dirimu maséng-maséng. Bék geutanyoe peumulia gob mantong, droe teuh hana tapeumulia. Bagaimana kita memuliakan diri kita? Pakiban tapeumulia droe? Pakiban? Deungon taubat daripada segala dosa. Nyan. Jadi, geutanyoe peumulia droe deungon tatem taubat di ateueh keusalahan nyang peunah geutanyoe peubuet. Teukadang geutanyoe hana lom meupeubuet saboh watée teuk seumbahyang, padahai umu teuh karab tapeukawen aneuëk. Suboh gohlom peureunah tacok. Mantong peuet boh watée seumayang teuh. Nyan mantong meudosa geutanyoe. Teukadang geutanyoe na tapeungeut sipatan gob. Bak tameukat teukadang tapeungeut timbangan, céng. Keumudian barang kadang-kadang ka expired. Tapeubloe cit han taböh, padahai tateupeue. Teukadang geutanyoe bak taduek-duek takheun keu gob, kiban ka nanggroe. Maksiat trang-trang, mungkar teupang-pang. Meuupat lah geutanyoe, ho ka pulan, ho ka pulen. Maksiat nyang geutanyoe kalon beungéh teuh keu ureuëng laén lom. Ka kon lé beungéh teuh keu maksiat nyan, beungéh teuh keu ureuëng laén nyang hana jitham maksiat nyan. Keu nyoe? Reuloh that geutanyoe meunan. Ka ya? Misal jih na ipeugét maksiat idéh bak lapangan. Na ipeugét keumungkaran meusidéh bak lapangan. Watée tateupeue lé geutanyoe tameukeun-keun sabe keudroe-droe teuh, ho ka peunguasa, ho ka tokoh peumeurintah, ho ka tokoh ulama. Pakon han geuteupeue cegah, ka meunan. Nyan nyang na upat desya teumantong meunan. Pakiban cit keutika ka umum bala takalon maksiat meurajalela, keumungkaran teupang-pang, geutanyoe mantong ta-introspeksi droe. Geutanyoe nyang kureueng taát beumeutamah taát. Geutanyoe nyang kadang-kadang mantong tinggai jamaah, bék lé tinggai jamaah dalam salat limong boh watée. Geutanyoe mantong nyang kureueng toe ngon masjid, putoe ngon masjid. Bék watée acara-acara seremonia sagai troh u masjid. Bék watée kenduri mantong troh u masjid. Deungon beurbagai ibadat-ibadat geutanyoe putoe ngon masjid. Nyan kon masjid kamoe, ka meunan jih. Masjid tanyoe bandum. Masjid tanyoe. Keumudian tanyoe na nyang model peuék lom maksiat. Na tateumé maksiat, maksiat meusti peuék teuk. Peugét judul di ateueh, bék hana sagai. Keumudian maksiat nyan inonton ata tanyoe peuék nyan, woe dosa keu soe? Ya ureuëng peuék nyan. Ka saboh. I komentar inan ikheun barang kapeue. Iteumeunak lé, peugah lé nyoe, peugah jih. Oh, lé. Ui, lé asai lé. Macam tu mupat inan lom bak komentar nyang geutanyoe peuék nyan. Nyang keu soe woe dosa? Tanyoe cit. Nyang peuék. Maka óh takalon lagée nyan, óh tapike lagée nyan, ka leubeh beurbahagia dan seulamat ureuëng-ureuëng nyang hana HP nyan. Pacem tanyoe. Hana HP nyan. HP nyan kon, alhamdulillah, boleh. Nyan kan meunyoe ka geupeugah hana ngon bloe pih singoh tatheun celeng bak sapo. Au, ka weueh, weueh, weueh that apa. Ilong pih nyan, ha, kutheun nyan weueh ku. Weueh, ya. Berarti kon hai bloe. Hana gak meudonya gob. Hana gak bloe. Bloe tanoh-tanoh keudroe geuh. Hana jiteupeue gob. Ban. Jadi, nyang peureulée taneuk peugah, muliakan orang yang di dalam kalangan geutanyoe ureuëng nyan mulia. Hormatilah keu ureuëng nyang di antara geutanyoe ureuëng nyan terhormat, dan juga muliakan diri kita sendiri masing-masing. Bagaimana kita memuliakan diri kita masing-masing? Dengan bertobat di atas dosa. Dosa. Dan dengan mengerjakan akan segala amal yang saleh. Kita memuliakan diri kita dengan beramal-amal yang saleh, amal yang baik, yaitu amal-amal yang diperintahkan oleh Allah kita kerjakan. Amal yang saleh, tapeugét ikatan silaturahim sesama keluarga, tetangga, ngon-ngon teuh. Ya, nyan amal yang saleh. Tabantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Tabantu bak teumpat-teumpat nyang membutuhkan. Lagée bak masjid-masjid nyang teungoh geupeureulée jinoe sumbangan péng untuk geupeugét kubah masjid. Tatulông beuôk-beuôk sapo, han tajeuet boh nan deuh kareuna meurasa geutanyoe ubeuet hareuga nyang tajok. Bék taboh nan. Taboh batang hamba Allah. Taklip laju. Bai buka, sineuk neuklip. Hana peue-peue. Nyang peunteng geutanyoe tatem sumbang, tatem bantu meunurot keumampuan. Hana tapaksa-paksa. Nyan masjid geutanyoe, kon masjid ureuëng kafé. Tabantu bacut-bacut sapo. Nyan ban. Maka Nabi neukheun dalam hadis, "Bersedekahlah kamu walau sebelah kurma." Karena pahalanya sangat besar. Nah, kaya. Walaupun tikhan neuk kurma, pahala cukup rayeuk. Ya. Muliakan diri kita dengan beramal amal yang saleh. Dan jika adalah dirimu itu indah atasmu, maka ingatkanlah olehmu akan nikmat Allah Ta'ala atasmu dan akan janjinya yang dijanjikan akan kamu dengan Dia, karena telah kamu kata pada azali, "Kami dengar dan kami ingat, dan kami ikut akan suruhmu," dan takut oleh kamu akan Allah Ta'ala dahulu daripada hari kiamat, yang adalah kadar lamanya 50.000 tahun, yaitu hari yang tiada kuasa berkata-kata seorang jua pun, dan tiada beri izin seorang minta ampun bagi mereka itu, maka menerima uzur mereka itu pada hari yang kelam, kabut, dan hari yang tarik, dan hari yang berteriak, dan hari yang masam muka. Segala manusia lagi sangat haru-hara, lagi terkejut manusia, yaitu hari yang tiada memerintahkan oleh seorang itu bagi seorang akan suatu jua pun. Bermula segala pekerjaan pada hari itu bagi Allah Ta'ala, yaitu hari yang sangat menyesal. Segala manusia lagi sangat keluh kesah dan takut oleh kamu akan hari yang di dalamnya itu runtuh segala bukit dan nyata segala balas, dan segera kelincir matahari dahulu daripada halilintar, dan neraka, yaitu hari yang jadi tuha di dalamnya itu segala kanak-kanak. Dan jangan ada kamu itu seperti mereka itu yang berkata mereka itu, "Kami dengar," padahal mereka itu tiada mendengar, mereka itu seperti kaum munafik. Ya. Seandainya engkau itu indah, ganteng, cantik, perempuan-perempuan cantik, laki-laki ganteng, tidak sebaliknya, perempuan ganteng, laki-laki cantik. Nyang kon lagée nyan. Jika engkau itu adanya keindahan, maka ingatkan olehmu itu nikmat Allah. Sempurna geutanyoe geubri lé Allah. Nyan ingat ju teuntang nikmat Allah. Ladôm meuganteng that pih ka sombong. Ya. Tujuh hana moh. Ganteng ron lima gi. Ladôm meutari tai pike doi tari. Tujuh teukeucak, teudede. 3T. Tujuh teukeucak, teudede. Ya. Maka hanjeuet keu buet nyan. Hanjeuet keu buet. Maka kalau kita perdapatkan pada diri kita adanya yang indah, oh, taloh-loh droe teuh merasa. Salam warahmatullah. Taeu droe teuh leubeh indah daripada ureuëng laén. Ya. Nyan ingatlah itu nikmat Allah. nikmat Allah Ta'ala. Dan ingat akan janjinya Allah yang telah dijanjikan dengan kita. Kita telah pernah berjanji di hadapan Allah. Yang pada waktu itu, pada azali telah dijanjikan. Kami dengar. Kami ikut akan perintah-Mu, ya Allah. Dan takut oleh kamu akan Allah. Tanyoe ka lheueh peunah tameujanji ngon Allah. Watée bak azali bahwa geutanyoe tatem deungoe peue nyang geuyue lé Allah. Tatem patéh, tatem ikot peue nyang geupeurintah lé Allah. Maka jangan pernah kita mengingkari janji itu. Nyoe. Nyoe. Nyan ban. Takut oleh kamu akan Allah sebelum datangnya hari kiamat. Yang hari kiamat itu kadar lamanya 50.000 tahun. Yang mana uroe nyan uroe nyang hana sanggob peugah haba. Lam uroe kiamat nyan han sanggob geutanyoe peugah haba. Meusidroe pun hana nyang peugah haba. Han teumé peugah haba lé. Dan tiada memberi izin seorang minta ampun. Dan tiada beri izin seorang minta ampun bagi mereka itu. Hana geuizin lé lé Allah untuk memohon ampun pada hari itu. Meusidroe ureuëng hana bak uroe kiamat nyang peugah haba. Meusidroe ureuëng uroe kiamat nyan hana geubri izin lé Allah untuk meminta ampun pada Allah. Sudah ditutup pintu pengampunan. Ban tathèe-thèe hai Teungku meutuwah, watée tabaca Al-Qur'an, watée taneuk buka Al-Qur'an ka hana lé tulisan. Tinggai keureutah tok, teututuplah pintu taubat. Nyang keuh sigohlom gadôh tulisan Al-Qur'an di dalam Al-Qur'an, maka beusunggoh-sunggoh geutanyoe tamat Al-Qur'an, tabuka Al-Qur'an, tabaca Al-Qur'an. Bék tapreh watée tabuka ka hana lé tulisan. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, sudah teututup pintu peungampunan Allah. Na tateumé baca Al-Qur'an, dubnoe ka umu teuh. Alhamdulillah na. Na tateumé kalon Al-Qur'an, dubnoe umu teuh. Alhamdulillah na. Cukôp sayang dan rugoe ureuëng-ureuëng dubnoe ka umu gohlom geuseuntuh Al-Qur'an, gohlom peureunah geubuka Al-Qur'an. Paih geumeulai buka Al-Qur'an, ka hana lé tulisan. Nyan ka abéh teututup pintu peungampunan bagi kita. Maka beu le tamat Al-Qur'an. Pahala orang yang bersama Al-Qur'an itu banyak sudutnya diperdapatkan pahala. Pertama, sudut kita pegang Al-Qur'an mendapat pahala. Melihat Al-Qur'an mendapat pahala. Membaca Al-Qur'an lain lagi pahalanya. Apalagi mengamalkan Al-Qur'an. Sidroe ureuëng teukadang gohlom jeuet geubaca Al-Qur'an, geukalon mantong Al-Qur'an, mushaf, mendapat pahala. Geubaca han jeuet meuseu. Geukalon pih kadang hana trang lé meuseu. Pegang Al-Qur'an juga dapat pahala. Geumat pih beu-o meuseu. Jauh rot keudeh. Geukalon beu-o, geubaca beu-o, geumat han geutem, jauh rot keudeh. Ha, nyang keu sentuh Al-Qur'an pun dapat pahala. Meuseu teukeudi na ureuëng tanyong, "Soe le tamat Al-Qur'an deungon HP?" Leumah HP. Itu pertanyaan yang tidak perlu dijawab, karena jawabannya sudah pasti. Leumah HP. Ho milée. Kayaknya. Nyan ban. Jaga teungeut ilée, HP ho. Nah, meunurot nyan jeuet teuk. HP tamat hana masalah. Tapi Al-Quran beuna tamat 'et siuroe, meulhèe goe, peuet goe. Supaya Al-Quran nyoe dapat memberi syafaat kepada geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Al-Quran termasuk benda yang paling mulia dan juga dapat memberi syafaat kepada geutanyoe. Itulông geutanyoe. Peue arti syafaat? Itulông. Itulông geutanyoe. Puasa nyan itulông geutanyoe. Ibi syafaat jih. Singoh bak uroe kiamat geupeugah, Al-Quran jiseutôt keluarga jih. Ahlul Quran iseutôt lé Al-Quran, "Di mana keluargaku? Di mana keluargaku?" Siapakah keluargaku itu? Orang-orang yang mau bersama Al-Quran, melihat Al-Quran, membaca Al-Quran, mengamalkan isi dalam Al-Quran. Hana roh, bèk tabaca, tangieng mantong. Hana roh, tajak meurunoe. Tajak meurunoe. Hanjeuet keu nunggu. Tameutoh jeuet lagoe. Hanjeuet keu nunggu. Tameukat jeuet lagoe. Hanjeuet keu nunggu. Hana tameurunoe, ci meurunoe. Teukeudi bit hanjeuet óh tameurunoe, Allah sangat menghargai. Teukeudi maté bak tameurunoe, hanjeuet tameuseue, Allah tetap menghargai dan memuliakan. Riwang bak thot nyang tapeugah, meurunoe wajéb. Untuk jeuet hana wajéb. Keunyoe. Ka lheueh tauseuha tajak beuet. Hadis, tuntut olehmu akan ilmu. Geuyue jak beuet. Geuyue jak meurunoe. Hana tateumeung hadis dan ayat nyang geupeugah jeuet olehmu, hana. Jeuet olehmu, hana. Peue cit? Tuntut olehmu. Tuntut olehmu akan ilmu. Nyan bak uroe kiamat eunteuk. Hana geuizin meusidroe pun lé Allah untuk lakée amphon bak Allah watée nyan. Jinoe lakée amphon. Jinoe lakée amphon. Han kuteumeung nungku lakée amphon. Bukan meunan, sibok budak that. Ha, hom, nyan hom. Meurusan ngon Allah. Han kuteumeung lawét nyoe lakée amphon nungku. Pakon meunan? Gabuk that ngon ngon. Nyan teuseurah. Maka menerima uzur mereka itu pada hari yang kelam. Dan juga pada hari yang berteriak. Hari kiamat itu cukup raya-raya su ureuëng. Berteriak-berteriak. Bukan berkata-kata. Berteriak-berteriak. Tolong, tolong, macam teriak-teriakan. Dan hari yang masam muka. Hana gét wajah. Wajah geutanyoe hai teumé seunyum. Hai teumé ramah wajah teuh. Bak uroe nyan. Uroe sibak sibuk. Segala manusia lagi sangat haru-hara. Sibak sibuk. Han meuteumé pike sasoe pih. Meukeudroe trap tuwoe teuh. Lagi terkejut manusia, yaitu hari yang tiada memerintahkan oleh seorang bagi seorang. Nyan uroe nyan hana uroe nyang miyue-miyue ureuëng laén bak ureuëng laén, kacok nyoe siat, kabantu siat, hana. Berteriak dan berteriak. Masing-masing memikir diri sendiri. Bermula segala pekerjaan pada hari itu bagi Allah Ta'ala, yaitu hari yang sangat menyesal segala manusia. Bandum manusia bak uroe kiamat hana keucuali menyesal. Menyesal bandum. Lagi sangat keluh kesah dan takut olehmu akan hari yang di dalamnya runtuh segala bukit. Uroe nyan uroe nyang anco ubena bukét rata bandum. Jinoe bukét rata, singoh rata bandum bukét. Ha, rata bandum. Hana lé bukét. Walaupun jinoe bukét rata, singoh rata. Rata mandum, hana lé bukét. Runtuh semuanya dan nyata segala balasan. Allah menyatakan ubena perbuatan kita dibalas. Kalau itu perbuatan yang baik, Allah membalas yang baik. Allah tidak menzalimi kita. Atra nyang gét teutap geupeudeuh nyang gét, hana geusöm lé Allah. Atra nyang gét hana geupeudeuh nyang brôk. Atra nyang brôk pun geupeudeuh nyang brôk. Yang terkadang di hadapan manusia kita pintar bersembunyi. Tetapi hari itu akan nyata balasan. Dan segera tergelincir matahari dahulu daripada halilintar, apa? Geulanteue. Tak geulanteue. Kon. Sigohlom troh geulanteue lé jilôb mata uroe. Hari yang jadi tuha di dalamnya itu segala kanak-kanak. Aneuk miet, aneuk miet tuha mandum bak uroe nyan. Dan jangan ada kamu itu seperti mereka itu yang berkata, mereka itu kami dengar, padahal mereka itu tiada mendengar. Mereka itu seperti orang munafik. Jangan ada kita seperti orang munafik. Nyan ban pengajaran yang ke-23.